Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Deni Farhatun, NPM 22012023. Nama saya Anissa Fitriani dengan NPM 22012142. Nama saya Nurul Fadilah dengan NPM 22012068. Di sini kami ingin membuat proyek dengan materi pembuatan efek hujan dan api. Langsung saja kita buka Adobe Photoshop.
Setelah siap, tampilannya seperti ini. Pembuatan efek hujan dan api. Dan semoga videonya bermanfaat. See you guys.